Bien. Bueno, mis queridos hermanos y hermanas, con la ayuda del Señor vamos a empezar este tema de la conferencia otra vez. Дорогие братья и сестры, мы будем начинать эту тему еще один раз. Esperamos que ahora la conexión va a ser mejor con la ayuda de Dios y agradecemos también a Tania que ayuda en la traducción. Сейчас мы надеемся, что наша связь с интернетом будет лучше, чем прежде, с помощью Бога. El tema que estamos tratando es la verdad. Наша тема сегодня – это истина, Hemos правда. dicho que son tres definiciones de verdad. Мы сказали уже, что есть три основные как-то дефиниции истины. En primer lugar, Jesús es la verdad. В первом, Иисус, Он является правдой. En segundo lugar, hemos dicho que la ley de Dios es verdad. И в втором месте мы сказали, что Божий закон, он тоже является правдой. En tercer lugar, hemos dicho que la Biblia, la palabra de Dios, es verdad. И потом мы в третьем месте мы сказали, что Божье Слово это истина. Pero, ¿por qué nosotros creemos que la Biblia es verdad? И почему мы верим, что в Библии мы находим истину? En primer lugar, hemos dicho porque es una revelación de Dios. ¿Es una qué? Revelación de Dios. Revelación. Revelar. Far conocer. Revelar. Sí, revelación. Это открыто, это нам открыто от Бога. ¿Qué significa esto? Что значит это? Es que Jesús da a conocer a nosotros su pensamiento. Это значит то, что Иисус будет открыть нам своя мысль. Esto es la cosa más importante que nosotros queremos, pero esta es una revelación de Dios. Это самая главная вещь, и поэтому это как-то открытие от Бога. La revelación es algo que nosotros no conocemos. Раскрытие это Откровение. Это такая вещь, которую мы еще не знаем. Hemos dicho también que nosotros, cuando hablamos, revelamos nuestro pensamiento. И когда мы говорим с людьми, когда мы общаемся, тогда мы открываем наши мысли. Dios da a conocer a nosotros el que Él piensa y cuál es su voluntad. Этим способом Бог нам открывает то, что Он мыслит, Он думает, и какая его воля. Yes. Извините, я просто не могу вспомнить это слово. Ok, en otras palabras, Dios da a conocer el que piensa. Другие слова, мы можем сказать, что с этим способом Бог нам открывает то, что Он думает. Esto es una revelación. Это мы называем открытие. Si nosotros pensamos a la creación, Если мы подумаем о создании, cuando Dios creó el mundo, когда Бог создал наш мир, no estaba nadie de los hombres. тогда там не был никто из людей. No estaba, Никакой человек там не был. no estaba ninguno testigo de la creación. Там не был никакой свидетель создания. ¿Por qué? Почему? Porque Adán fue creado el sexto día. Потому что Адам был создан шестого дня. Y tampoco, si Dios no le daba a conocer cómo lo creó, Adán no lo podía saber. И если Бог не открыл, как Он его создал, он не был бы знать.
Esto es dar a conocer algo escondido. Это называется, открыть, раскрыть что-то, момент. Тайна. Нещо скрито, что-то скрыто. Ok. Esto es otro punto muy importante. Еще один очень важный пункт Es la comprensión de la palabra. – это понимание Слова Божьего. La persona natural no puede entender la palabra de Dios. В своей природе человек не может понять Бога. Una persona que no tiene el Espíritu de Dios no puede entender la palabra de Dios. Человек, у которого нет Духа Божий, он не может понять его. Así que Dios da una luz en nuestro cerebro por entender su palabra. Также Бог нам дает свет в наши мозги, в наши головы, чтобы мы могли понять Его. Así que el Espíritu Santo ilumina a nosotros por entender la Biblia. El Espíritu Santo Sí. ilumina. Святый Дух нас осветляет, так можно сказать, чтобы мы могли понять Священное Писание. ¿Está claro? Это ясно? Ясно. ¿Ya? Sí. Ok, sí. Así que el Espíritu Santo ilumina nuestro cerebro por entender la palabra de Dios. И также Святый Дух осветляет наш ум, чтобы мы могли понять Слово Божие. Así que antes de abrir nuestra Biblia tenemos que orar porque tenemos el Espíritu Santo por entender la palabra. И также, прежде чем мы начинаем читать Библию, мы должны помолиться, чтобы Бог нам отдает Святый Дух, и так мы могли понять то, что мы будем читать. Lo voy a repetir. Я буду повторить. Sin la ayuda del Espíritu Santo, nosotros no podemos entender la palabra de Dios. Без помощи Святого Духа мы одни не можем понять Слово Божие. ¿Por qué? Почему? Porque el Espíritu Santo es el autor de la Biblia. Потому что Святый Дух, он создал Библию, он автор Библии. Él inspiró los hombres a entender la palabra de Dios. Он вдохновил людей, чтобы они могли создать, написать Слово Божие. ¿Qué significa la palabra inspiración? Что значит слово вдохновление? Esto significa soplar el aliento de Dios en nuestra mente. Это это дыхание Божье в нашем уме. Así que el Espíritu Dios sufla su pensamiento en el pensamiento del hombre que tiene que escribir la Biblia. Бог, так сказать, Бог дышает свой дух, свое слово в уме те людьми, которые написали книги Библии. Así que le ha inspirado las palabras Он вдохновил слова, que tenía que escribir el autor. он вдохновил те слова, которые автор написал. La Biblia es palabra de Dios, Библия является Слово Божье no porque Dios lo escribió, не почему Бог ее написал, mas porque inspiró a los hombres a escribir sus но потому palabras. что он вдохновил людей, человека, которые написали те книги Библии. Por esta razón, Dios es la causa de por qué se escribió la Biblia. И так Бог является причиной, по которой Библия была написана. Él fue el que ha tenido la idea,
у него была эта идея. Ha elegido los hombres por escribir. И он выбрал те люди, которые ее написали. La Biblia es un libro que está escrito en el tiempo de 1600 años. 1600. Sí, en un lapso de tiempo de 1600 años. Библия была написана в продолжении 1600 лет. Tenemos en un único libro 66 libros. И она содержит в себе 66 книги. Son 39 en el Antiguo Testamento. En el Antiguo Testamento. 39 в Старого Завета. El 27 lo tenemos en el Nuevo Testamento. И 27 в Новом. Pero nunca usted va a encontrar en este libro Но в эту книгу вы никогда не можете найти la palabra Biblia. слово Библия. Nunca va a encontrar en este libro la palabra Biblia. Это невозможно найти это слово. Entonces, ¿por qué nosotros la llamamos Biblia? И тогда почему мы ее называем Библия? Porque en una ciudad llamada Biblos, Потому что существует такой город, называемый Библос, acerca del Medio Oriente, acerca de la Palestina, en el Líbano, он находится в Среднем Востоке, в estaba Палестине. una ciudad donde se llamaba Biblios, И там находится этот город, который называется Библос, donde se escribieron y se producía la carta por escribir, los papiros. И там первый раз была создана письменность, те папирусы первые в свете, Así в que мире. en griego, Biblios es papiros. На греческом языке Библос значит папирус. Da esta ciudad de Biblos. И это идет из этой город Библос. Por esta razón nosotros la llamamos Biblias. И поэтому мы называем ее Библия. Pero nunca encontramos la palabra Biblia en este libro. Но слово Библия не находится в самой Библии. ¿Qué significa Biblia? Что значит Библия? Biblioteca, más libros. Библиотека, больше, много книг. Que tenemos más libros. Uno, pero que ne tiene 66. Это одна книга, но у нее есть 66 книг. Así que el primer autor de la Biblia que empezó a escribir fue Moisés. Первый автор, который начинал писать Библию, это Моисей. Moisés, que escribió los primeros 5 libros de la Biblia. Он написал первые 5 книг из Библии. Y también parece que escribió también el libro de Job. И может быть, что он тоже написал книгу Job. Йов. Más o menos estamos hablando de 1500 años antes de Jesús. Мы говорим почти 1500 лет прежде рождения Иисуса. Que se empezó a escribir. Тогда началось писание Библии. La Biblia también podemos decir que tiene 40 autores. Мы можем сказать, что в Библии есть 40 авторов. Tenemos de diversos mansión que hacían en su vida. Из разных diferentes видов. Hacían un trabajo, cada uno de ellos hacía un trabajo diferente. С разными профессиями. Por ejemplo, tenemos el rey, Есть
Salomón era un rey. Salomón era un rey. Есть король. The king, например, the king. Соломон был царь. David, que hacía pastores y también era un rey. Там были тоже Давид. пастухи, King David. пастухи. И царь. Давид и пастух, и царь. David es un pastor y es un rey al mismo tiempo. Sí, también tenemos otra persona que era un doctor como Luca. Есть тоже врачи, как Лука. Y también tenemos otro como pescador que era Pedro, Juan. Есть тоже рыбак, Петр. Juan, Santiago, И Иоанн, Яков. que también era pescador. Они тоже занимались рыбалкой. Una cosa muy importante también es que Еще одна очень важная вещь. que el Antiguo Testamento se divide en tres partes. Старый Завет разделен на разные части. A decir, el Pentateuco o la ley, la Torah, Первая часть закон, Тора. o ley, Torah, ¿sí? Да, называется Тора или закон. También tenemos los libros proféticos. Тоже есть пророческие книги. Y también tenemos los escritos, los libros poéticos. Тоже есть поэтические книги.